Қазақстанға ыстық ықыласпен осындай атауымен Астанада өзбекстандық және отандық өнерпаздардың қатысуымен концерт өтті. Мәдени шара Өзбекстанның біздің елдегі жылы аясында ұйымдастырылды. Оған көршелдің драма театрының ұжымы арнайы келген. Биыл мұндай мәдени шаралар республиканың түкпір-түкпірінде өткен. Қазақстан халқы ассамблеясының бастамасымен өткен концерт мәдени шаралардың ресми қорытындысы. Келесі жылы Қазақстанның Өзбекстандағы жылы өтеді. Айтулы оқиғаға байланысты бірқатар ірі шаралар жоспарланған. Оған өзбек этномәдени бірлестігі де белсенді қатысады. Біз өзбек этно-культурный центр Өзбекстанда барып, өзіміздің салдастырымыз барып көрсетеміз. Өзімізді еңбегім қылепкен Астанада, Қазақстанда қылепкен еңбегіміз барып көрсетеміз. Қалай біз жұмыс қылепіз, қалай біз тұрыппыз, бұлардың барын барып көрсетуіміз керек. Бұларға айтуымыз керек Өзбекстанға.